Bang Pulung, adek lu si Cekih sekarang udah balik lagi ke tanah ini. Gua berguru jauh-jauh buat ngebalesin dendam lu sama mersose. Ngomong-ngomong gua bacain PTH dulu ini ah, makam abang gua, Abang Pulung. Ya elah bala emen sih ini. At, di orang yang ngoh pisan ini sama makam romannya orang. Ampun dah ah. Bacain PTH dulu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong-ngomong makamnya ini bukan sih ya? Lu perasaan bukan di sini dah. Mujurnya lain deh, ini mujur ngulon, ini makam mujur ngulon apa makam mujur ngalor? Bukan yang ini kali nih. Dulu perasaan gua nih di sini nih pun gatet nih. Pun gatetnya kemana ya? Yah elah. Makam Bang Pulung yang ini bukan sih ya? Apa jadi hilang begini nih makam? Ya, ini nih. Mual salah lagi nih. Tuh, jamurnya gue inget. Pokoknya lagi dulu dia lagi dimakamin bawa-bawa jamur. Jamur karena udah tumbuh. Udah ah, gue petehain dulu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Udah Bang Pulung, pokoknya abang tenang-tenang di sono. Urusan mersoseh biar Bang Cekih ntar ngadepin. Ya, Bang ya, diem-diem di sono Bang. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Cekih, ngapain? Wah, ini gue lagi nyekar makam Bang Pulung. Lalu dari mana sah? Dari Sumarekon Bang, habis belanja. Buset, dari Sumarekon yang bawa-bawa sundung. Iya. Ya elah lu selagu-lagu lu baik lu. Ini ngomong-ngomong makam Bang Pulung ngapa bala begini orang dikoredin pisan. Emang makam Bang Pulung mana? Lah yang ini. Bukan itu mah. Yang ini tuh ada jamurnya tuh. Bukan Bang, bukan itu. Lah emang mana? Makam Bang Pulung mah udah kegusur sama jalan tol. Makam digusur ngapa orang bilang sama gua? Giliran aja jualan dia orang yang ngelepon pisan gua. Hap deh. Apaan saya udah inboxin Bang di Facebook. Facebook gua udah dihack. Hack apaan sih Bang? Ya elah norak banget lu. Hack dibajak. Dibajak sama siapa? Sama kebo. Ya lu mah jadi terus baik dibajak, dianuin ganti namanya. Sama siapa sih? Orang wetan. Udah nanya apa bae lu ah. Emang abang dari mana aja sih? Gua habis berguru. Di mana? Oh, di Pulau Kukun nyari ilmu. Nih buat balesin dendam abang gua nih si Pulung. Sampai orang tahu kuburan abang digusur. Ya makanya gua datang kemari ini mau balas dendam sama mersose-mersose. Ayo ah, balik. Panas banget ini. Rumah lu masih yang dulu kan? Masih. Ayo balik. Gua mau ndon makan. Lu masak apa? Masak goreng jengkol. Iya. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Overdose. Masa kamu kotor? Maaf, Mister. Maaf, Mister. Udah lihat. Tadi pan lagi jalan. Iya. Alah, sudah. Berbaris, baris. Siap, Mister. Berhitung. Satu, Dua. Yang lain kemana lagi ya? Mana teman kita? Teman kita udah pada habis kontrak, Mister. Yang lain pada kontrak yayasan. Kita doang yang kontrak PT, Mister. Betul, Mister. Cuma kita berdua yang permanen. What? Overdose. Nanti kita cari opas baru, ha? Oke, Mister. Oke, Mister. Mister, ada info penting, Mister. Info apa? Iya, Mister, ada info penting. Tadi saya ngeliat status Facebook teman saya, katanya Bang Ceki udah balik lagi kemari. Ceki ada puluh, ha? Iya, Mister. Mau apa Ceki datang lagi kemari? Katanya sih mau balas dendam atas kematian abangnya. Bahaya. Kita harus cari jago-jago bayaran buat itu lawan si Ceki yang semurah mungkin. Iya, Mister. Kita harus cari jago bayaran. Oke kalau begitu. Sekarang kita cari upeti, kita malakin warga-warga kampung. Ayo, Mister. Ayo, Mister. Mari. Ayo, Mister. Satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua. Hei, warga pribumi, kapan kamu mau bayar upeti, ha? Ampun, Mister. Boro-boro buat bayar upeti. Saya aja belum makan udah 3 hari ini. Badan saya sampai kurus ini. Overdose, badan kayak ketempayan kayak gini dibilang kurus. Lah, ini mah udah kurus, Mister. Ini udah 3 hari nggak makan saya. Pokoknya saya tidak mau tahu ya. Kamu harus bayar upeti. Kalau tidak, kamu saya bawa. Opas, bawa seret dan siksa dia. Siap, Mister. Mister. Ampun, Mister. Ayo, Jangan. ikut saya. Ampun, Ayo, ikut. ampun, jangan. Aduh, ampun. Ayo. Ampun, ampun, Mister. Dasar warga pembangkang. Berat sekali kamu. Ampun, ampun. Oke, Mister. Mister. Diri kamu. Ampun, ampun, Mister. Diri. Ampun. Kalau dia tidak mau bayar upeti, siksa dia. Ampun, jangan. Siap, Mister. Aduh, Ayo, bayar. Ya. Aduh, jangan. Warga jangan. pembangkang. Lu ngomong-ngomong masak banyak yuk? Banyak, Bang. Wah, lu habis dapat sembako dari RT ya? Iya. Enak dah lu. Aduh, Bang, Bang. Mengobrol banget tuh. Aduh. Bayar, eh. Nuh, ada yang orang gegerawakan bae, Bang. Orang kuru banget. Buset, Tolong, nuh. diseksa ono bocah ya. Iya, Bang. Seksa company. Tahu nih badan. Kudis. Iya, Bang. Lu diem-diem sini yuk. Bang. Udah lu diem-diem pegangin golok gua. Orang boleh dibiarin ini. Sama company biadab. Diem-diem sini. Bang, Bang takut, Bang. Bang. Ampun. Bayar orang lu. Bayar lu. Eh, company biadab. Lu lepasin kagak tuh aki-aki? Aki-aki udah kuru begini lu siksa. Tega banget lu. Dasar lu kagak punya peri kemanusiaan dan peri keadilan. Kamu jangan ikut campur ya. Ini urusan orang sudah tua. Kamu masih anak-anak. Eh, company kotok. Lu orang nyiar tampang lu begini tuh. Nih jenggot tuh banyak banget nih. Muda dari mana? Gua juga udah tua dan gua paling orang resep. Orang kampung kuru begini lu siksa. Mendingan lu adepin nih gua, cekik. Dasar orang pribumi merugul. Omas, tembak dia. Pulang lu mah, main tembakan. Mampus gue ceki. Omas, ayo kita tinggal dia. Oke, Mister. Oke, Mister. Ayo ikut. Ampun, lu jangan. Jalan. Aduh, ampun, ampun. Badan gue mau banget. Abang Ceki, kenapa, Bang? Bang, Bang apa, Bang? Tembak gua. Terus Abang terima, Bang? Iya, elem gua tembak cewek. Tembak company. Aduh. Apanya, Bang? Ada yang kepelindir, ora, Bang. Iya, elah segala kepelindir lu si Aisyah. Ntar kita urut aja di rumah Matile, Bang. Iya, ayo tuh buruan ah. Ayo, Bang. Aduh, Ayo bangun. Popolin apa kayak gue Iya, ini? ayo. Biar sehat. Bang, bang. Jauh banget sih. Assalamualaikum. Kong Haji. Kong Haji. Assalamualaikum. Kong Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong Haji, tolongin apa ini? Ngapa cekin lo? Masya Allah ceki. Ngapa lu ceki? Lu ketembak, Kong. Apa yang ketembak ceki? Ininya, Kong. Mana ceki? Ini. Ini nggak ada bekas darahnya, nggak ada lukanya. Tahu nih, Kong. Pelurunya kodol kali mah. Buruan apa, Kong? Doanin. Pokoknya tenang ceki. Sekarang kong doain supaya sembuh, supaya waras apa sewaras-warasnya ceki. Engkong mau ke dalam dulu, mau bikin ramuan buat elu. Ntar lu gue popolin daun tablok. Tungguin di sini ya. Eh, Kong, ntar lu, Kong. Hah? Apa? Sama sekalian nyeduin mie. Ya elah, apa bayar sih? Lu ceki. Ah. Gimana, Kong? Keadaan Bang Ceki, Kong? Udah tenang, pokoknya insya Allah Bang Ceki waras, cepet sembuh. Udah gua popolin daun pisang, sama daun tablo juga ini. Pokoknya insya Allah cepet sembuhnya. Amin, ya Allah. Dan Neng, insya Allah Bang Ceki cepet waras. Udah kita tinggalin, biar istirahat di sini Bang Ceki. Iya, Kong. Dulu, Kong. Opas, Iya, Mister. keadaan sudah mulai gawat. Saya dengar Ceki sudah mulai sembuh. Kamu harus cepat-cepat cari itu jawara buat ngadapin si Ceki. Tenang, Mister. Saya udah dapet nih jago bayaran. What? Benar kah itu? Benar, Mister. Kalau nggak salah sih namanya itu Mandor Kisut. Orang mana itu dia? Itu orang mantunya Ponyame, orang Bilir, Mister. Cepat itu bawa orang kemari. Tapi jangan lupa harus bikin persyaratan lamaran kerja. Kira-kira persyaratan apa aja, Mister? KTP, SKCK, dan kartu kuning. Tapi Mister, pakai ADM ora? Tidak. Masih kerja, tidak boleh lewat jalo. Harus datang aja ke kantor kita. Cepat kamu cari itu jago bayaran, bawa kemari. Ya, Oke, kita siap, Mister. nyari dulu dah ini. Ayo langsung. Nah, ini nih rumahnya nih. Udah, lu panggil dah. Ya, kita growing ya dulunya. Iya, namanya Mandor Kisut. Assalamualaikum, Mandor Kisut. Dar. Mandor Kisut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mandor Kisut. Dar. Waalaikumsalam. Woi. Ini rumah gua. Itu mah kandang kambing. Berdut buat lu ah. Maaf, Dor. Maaf, Dor. Lupa, Dor. Aduh, Dor. Maaf. Lu sih salah mulu. Maaf, Dor. Saya kira rumahnya ono. Pada kotok kali mata lu. Rumah gua lu samain pakai kandang kambing. Ah, gua sikap coba lu. Coba, Dor, jangan marah-marah baik. Ntar cepet tua, makin hitam itu awak. Buset, pakai segala ngeledek gua lu. Mengapain lu baru kemarin? Ora, Dor, ora kita ora nyari gara-gara ini. Kita ada kabar gembira ini kita. Ini ngegak baik. Iya, dah. Lah gua jawara. Lah lu pada ngapain lu kemarin? Dor, tenang, Dor. Saya sini ada kabar gembira ini buat Mandor. Ada gawean. Ada gawean. Gawean bagaimana maksud lu? Mandor diminta Demang Mester untuk ngebunuh si Ceki. Si Ceki adanya si Pulung. Lah iya itu. Buset, emang bocah itu sengak. Itu dia emang kakak kelas gua lagi sekolah. Gua dulu dibully mulu sama dia. Culun sih lagi sekolah, makanya dibully mulu. Iya kali. Wah, Iya. iya. Gua emang lagi sekolah, gua culun. Makanya gua sekarang balas dendam. Sekarang juga lu temuin gua sama si Ceki. Tenang-tenang aja, Tuan Mandor. Ntar saya temuin sama si Ceki. Dulu. Itu ngomong-ngomong si Tuan Plester sanggup bayar berapa ke gua? Hah? 1.000? 2.000? Apa 3.000? Udah tenang, cuma buat DP motor NMAX mah ada. Tapi gua ntar ngangsurnya dibantuin orang ini. Udah tenang, ayo kita samperin si Ceki. Udah buruan, jangan banyak ngomong. Ayo, OTW. Rumahnya gini, Dor. Bener ini rumahnya? Iya, Dor. Bener, ini rumahnya. Woi, Ceki! Keluar lo! Gua tahu lo ada di mari. Jangan pakai segala ngumpet lo. Lu hadepin nih. Mandor Kisut. Ya elah berisik banget sih. Perkara apa lu nyariin gua? Lu masih inget kan sama gua? Gua nih yang dulu di kelas berak di celana lu tawain. Oh, lu Kisut. Anaknya Mang Dablang. Lu sekarang bersekutu lu sama company. Malu gua lu tawain. Sekarang gua balas dendam sama lu. Sini lu hadapin gua. Ayo dah, gua terima tantangan lo. Mau di mana lo? Lah boleh jadi lu gua tungguin di lapangan. Iya ada apa sih ini ribut-ribut? Lu berdua, lu urusin sama aki-aki. Lu culik. Lah ayo, siapa takut? Ayo, ikut. Apaan ini? Ikut. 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 Kentang sepikul. Apaan itu? Lu nantang, gua pukul. Set, gua juga punya cuma begitu doang mah. Ayo. Lu kata kentang sepikul, Iya. tebang kentang sepikul mah gua punya timpalan saudara. Apaan tuh? Tuh, lu bilang kentang sepikul, gua punya kentang sebalik. Kok kentang sebalik? Kebanyakan gua kentangnya. Ya. Orang rantun. Jangan main becet lo. Ayo ketemu lain. Gua tangkis. Hah? Gua masuk. Gua tangkis. Nih. Loh, ayo lo. Cingkringan maut. Buset deh, sing-sering ada bobot petek najis mati gua mah. Kurang lo punya jurus sing-seringan maut. Lo jangan banyak bacot lo. Lu maju. Balas sekarang nih. Gua tangkis lagi. Loh, ayo lo. Lu awak gede cuman jadi antek-antek company lo. Gua bilangin bapak lu lo. Diusir, dihapus lu dari kakak lo. Ayo lu menyerang gak lo? Ampun bang, ampun bang. Sialan banget lo. Ya, Bang. Nyerang gak lo? Ampun bang, ampun bang. Lah lo. Oper dong saya, opas, terus siksa dia. Jongkok, jongkok. Ampun. Jongkok. Ampun, ampun. Terus siksa dia. Company biadab. Lu lepasin kagak mau ngajak sama Aisyah. Kalau enggak, gua bikin remuk tulang-tulang lu pada. Kayak si temen lu no. Mandor Kisut. Mau lo? Oper dong saya, opas, lawan dia. Ayo lo lawan gua. Ampun bang, Ampun bang, orang berani kita. Makanya lo jangan jadi buta company lo, ngisepin duit rakyat bae lo. Kerja yang bener lo di kawasan banyak lowongan. Company lo ikutin. Suwe banget lo. Mantok lo pada lo. Tendang-tendangin lo. Mantok lo. Ini ninggalin ini nih. Lo masih mau lawan gua? Hah? Ampun Ceki, saya tidak mau jajah lagi Indonesia. Saya nyerah, saya mau pulang kampung aja ke Jatinambo. Enak aja dia mau nyerah-nyerah. Bawa polsek aja, Ceki. Bawa ke polsek? Iya. Iya dah. Lu harus mempertanggungjawabkan perbuatan lo sama bangsa Indonesia. Sekarang lu gua bawa ke pihak berwajib. Ayo lo. Ampun. Bawa. Gua bawa lu ke polsek. Macam-macam lu sama si Ceki. Ora kasih ampun lagi karang mah. Gua biarin dia lu. Lu Belandanya lu. Lu Belandanya lu. Ayo, gua bende lu. Gua bende lu. Lu Belandanya kan? Hah? Lu Belandanya kan? Eling, Mbak Eling. Makanya kalau maghrib jangan sokan tidur. Kangkahan matahari ntar. Mana ngigo lagi, berisik banget. Ya elah. Gini kan tiba ngimpi. Lah gua jadi jagoan nih. Wiluk, Mbak. Lah, Belanda gua kalahin. Hat lu memakai disiram lagi. Orang mau bangunin ge jangan disiram. Mana disiram lagi baik gua. Tidur lagi deh ah. Oke nih, tidur lagi nih, siram lagi nih. Jangan, jangan, jangan. Ada orang.